Y milwr Amaneddgar. Y flwyddyn 2004, Camp Condor. Dydd wyrain Irac, rhanbarth Maesan, nepell o ddinas Amra, ar lanau Afon Tigris. Hael tambaid, tywod sych. Gwersyll llychlyd, pebyll caci. Syched parhais, tonnau o res yn crynu ar y gorwel. Cylion a man wybed fel cymylau cecrys yn yr air, yn ymosodol ac yn anifir. Dyddiau o ddiflastod, patrolio, ffrwydriad o wrthdaro, adrefni. Reality bywyd, catrawd, swydd, Stafford, flwyddyn gyfan ar ôl cychwyn y rhyfel diweddaraf yn y gwlff. Mewn cyfnod cymharol dawel, heb fawr o ryfela ar hyn o bryd, ddim yn y rhan hon o'r wlad ta beth, a gyda'r rhan fwyaf o'i gyfoedion yn cysgodi rhag yr hael a'r pryfed, eisteddai un milwr ar wahân ar gadair blastig o dan unig balmwyfen y gwersyll. Mewn pabell gyfagos, gallai glywed chwyrnu dwfwn un o'i gyd soldiers. Yn un arall, lleisiau'n codi'n gystadleol o amgylch y bwrdd cardiau. Yn y pellter, Salat al-Asar, sef galwad i weddio diwedd y prynawn y mosg y dref agosaf. Crensiodd y tywod grynynog rhwng ei ddanedd, gwagiodd ei drwyn o'r llusnafedd greanog, yr ei ddwydiodd am goncrit, cadar a hinsawdd diflas ei filltir sgwar. Cymylau llwyd, glaw man, gwynt main, ysbeidio'i heilog yn yr haf yn hytrach na gres ffwrnes beunyddiol. Yn llaw ddeir milwr, cyllell yn y llaw chwyth, careg hogi lwyd wedi ei threulio. Defod ddyddiol, ysylltiad cysefin o'i deulu gyda'i gyndeidiau. Sglirio'r llafon yn hanbeidrwydd y prynhawn wrth i'r sosial hypnotig ei swyno. Meddyliodd y milwr am y bobl yr oedd wedi ei difa ar faes y gad yn ystod y ddegawd ddiwethaf yn troi ei olygon at y rhai oedd yn aros amdano adref. Nid oedd yn gwybod oedd y rheini a laddodd hyd yma yn heiddi ei ffawd a'i peidio. Jyst gwneud ei waith oedd e. O ganlyniad, ni deimlai unrhyw emosiwn am ei weithredoedd, ond gwyddai yn iawn bod y rheini ar ei gach restr yn heiddi popeth oedd i ddod. Anadlodd y milwr yn ddwfwn wrth i'w hwynebau fflachio'n llygad ei feddwl neu atgofion. Roedd nhw mor fyw ag erioed ddegawd ers iddo ei gweld nhw ddiwethaf. Cododd y gyllell ac archwilio'r llafn. Ni allai fod yn fyniocach. Dychwelodd y gyllell i'w gwain yn codi yn mynd i chwarae cardiau.